Seguimos al aire en el magazine de la 89.6, ya nos acompañan las 10:28. Y a esta hora de la mañana tenemos nuestro informe desde la agencia de noticias RPTV, que nos viene a traer pues todo lo que tiene que ver con el informe de noticias de las principales noticias. Panorama Nacional, Noticias RPTV, dirige Daniel Muñoz. Hola, ¿qué tal? Reciban todos ustedes un cordial saludo por parte de la agencia de noticias RPTV. Soy David Parra y para mí es un gusto estar con ustedes para traerles la información más importante de Colombia para hoy jueves 27 de mayo de 2021. Iniciamos. En otra información, la Contraloría de Bogotá realizó una visita a las estaciones de Transmilenio que fueron vandalizadas durante las manifestaciones presentadas en Bogotá. Hasbrady Marentes, ¿de cuánto dinero se habla para restaurar el sistema? David, cerca de 20.000 millones de pesos costará reparar los daños a la infraestructura del transporte público. El Contralor de Bogotá, Andrés Castro, se refirió al respecto. Encontramos afectación en 130 de las 139 estaciones. La recuperación de las estaciones y portales podría tomar entre 3 y 6 meses, afectando diariamente a más de 500.000 usuarios. Así lo informó el jefe del control fiscal. Y que de estas 48, es decir, cerca del 32%, estaban fuera de funcionamiento. La Contraloría de Bogotá hizo un llamado a cuidar y proteger el sistema, teniendo en cuenta que cada peso invertido en su reparación pudo haberse destinado a resolver otras necesidades de la capital. Con esto llegamos al fin de este panorama nacional de la agencia de noticias RPTV. Para mí fue un gusto estar con ustedes y que tengan un excelente resto de día. Hasta pronto.